sit op 'e fel, joh. Kom op, gas! Verdamme, jongen. Hem natuurlijk. Rein, ja, dan ben ik klaar met de Hey, hier even een hennetje. Kees Beukering staat achter Wedstriid begjint no! Maria dan mar wer. Maria? Maria! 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 Jo sta hjir foar dyn plak.